Oskabosia sorobo tironda mayanda ni gabwata inse asense moya chieko kasarani maiga yomusubati oyomo ikonyore omokori emirimo gotoka gasiretie obugima bwaye abanyanyimbo nigo baikirana asense meyo nabo igokoira omobiro ya sengendu ya City Mortuary chingaki obotuki bwachakigwa segekora ekyo onde taiyo obeko byara asomokori emirimo yo amenyete ni bonabura ni go bachia bichuko.